Dyw ond rhan o dirlun, rhyw gilcyn bach dinod, ac ei holl wendidau fan hyn rwy'n mynnu bod. Y lle ar ddawn I swyno dyn, nid unrhyw fro, fy mro fy hun. Mae'n agos at fy nghalon, yn wir, mae'n werth y byd, a chamol yr hen ardal, ac angerdd na fo hyd. Hen ffordd o fyw a'i phobl war a foldiodd gwrs fy milltir sgwar. Fel clwyd dros bob Cynefin, daeth newidiadau, do. Ond wynebu creithiau, yr un yw'r annwyl fro. Ac wedi pryder ambell waith, mae'n dal I arddel yr hen iaith. Does obaith I mi symud, ymhell o ffiniau'r dre, cans yma mae fy nghalon, cans yma mae fy lle. Y lle nad oes ei well I mi, a'r lle sy'n rhan ohono fi.